Isesi awa ye na o. Ẹbọ ghi zọ ma vbe ugbo. Isesi awa ye na. Ẹdọba vbọ khin? Oluluma kodo. Ai. Ije lẹlẹ o. Ẹdọba mwẹ mwẹ o. Oluluma. Vbọ khin? Eyọ. Ẹnẹgọ ye je. Ima yo eyọ. Eyọ. Ẹdọba mwẹ mwẹ o. Oluluma na kpọdọ. Sorry. Lahọ. Ẹmwẹ mwẹ lahọ wa. A gie mwẹ ọvbo lahọ, lahọ. Ikhuẹrhẹ ọ gie mwẹ lahọ, ẹmwẹ mwẹ lahọ, yogho mwẹ bọ mwẹ, ghẹ gbe mwẹ ohan, lahọ, lahọ. Lahọ, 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 lahọ. Ẹmwẹ mwẹ lahọ, yogho mwẹ bọ mwẹ. Sorry, lahọ. Avbe ogie mwa, lahọ, yogho mwẹ bọ mwẹ, lahọ. Lahọ, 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 lahọ. Lahọ, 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 lahọ. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa. Ohan mu agbọn hia. Ohan mu ima. Ohan i gia vbiẹ. Ẹvbo lighi, a ma rẹn ne a ye egbe rrie vbọ na. Ogie mwa a tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa. Ọdafẹn khian sẹtin ya vbiẹ vbe owa vbe ne ẹyẹn na rre okpo. Awa. Uwu vbe owa, uwu vbe odẹ. Ohẹn gie ima ghi gia mwẹ ima ye ẹki. Ohẹn gie emọ ghi ye ẹzẹ. Ogie mwa, wa si, wa gbe guan. Enogie. Ọnọ wa yi ima wa dee. Rhunmwuda, ohan ima agbọn hia fẹ. Ọtẹn mwẹ Tuama. Ogie mwa a tọ kpẹre. Iyo mwa, ọ wẹ otiti arua ọ ya zigha mu rhukpa. Ẹ i tọ ya ẹdẹ ghe odẹ. Erriọ nọ. Ẹvbo na ma ya ye. Ugbẹn ima ghi zẹ khẹ Enogie ma ghi tie ima. A i ma na tobọ ima bu ẹre gha dee. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa, ẹvbo na lighi nẹ, ọ wa lighi. Ne u lahọ, Enogie, lahọ. Ne ọ mọ rre, ugbẹn guan ye na ye na. Iya, ẹo, ne uwa ya ta na, ẹ ọre, ọ ghi mẹ wẹ gualọ vbọ a? Ẹ o, wọ sikẹ Ogie mwa sẹ. Agogo wa guan yọ. Ẹ wo mwa. Wa tọ kpẹre. Irẹn biẹ ne uwa zẹ rre. Wa wẹ ẹse. A wẹ amẹ gha si yọn. Ọ ghi sẹ egbe. Ọ ma. I gha wẹ, I gha gie ne a ye okpebọ. Wa wẹ ẹse. Ogie mwa a tọ kpẹre. Wa tọ kpẹre, Ogie mwa. A gie, a gie aro. Ne ọ ghi ke biẹ ẹvbo fo. Wa ye vbe gie ye okpebọ na. Ọ ta nẹ. Ne ọ ta na rhie yọ. Ẹ ma. Na i te ta, na i te ta. Eyọ! Ivba o, eyọ! Eyọ, Olulumakodo! Eyọ! Ivba o, eyọ! Ẹbọ izọmwa vbe ugbo, isesa wa ena o, e. Eyọ! Olulumakodo! Eyọ! Ai! Olulumakodo! Eyọ! Kai! Eyọ, ivbi mwẹ ne ivbi mwẹ, ivbi mwẹ ne ivbi mwẹ, Olulumakodo rre. Eyọ! Eyọ! Oluluma. Ivbi mwẹ ne ivbi mwẹ. Ogie ọhọn rre na, ẹbọ izọmwa vbe ugbo, isesa wa ena o. Hey! Oluluma o, Olulumakodo. Ai, ẹbọ ghi zọmwa vbe ugbo, isesa, ai, Oluluma, Oluluma. Oluluma, ai. Ẹzẹgiẹ nian, imẹ ne imẹ, a i rhie ọkponu. Ẹzẹgiẹ, ai, Olulumakodo. Uwẹ ọkpa ẹkpẹ mudia, ai, ai, ẹzẹgiẹ nian a rhie ọkponu. Olulumakodo. Eyọ. Ẹbọ ghi zọ ma vbe ugbo, isẹsẹ awa re na o, eyọ. Isẹsẹ awa re na o, ẹbọ ghi zọ ma vbe ugbo, isẹsẹ awa re na. Ẹdọba vbọ khin? Oluluma kodo, ai. Ije lare o, ẹdọba mwẹ mwẹ o. Oluluma. Vbọ khin? Eyọ. Ẹlẹgọ ye ye. Ima yo eyọ, eyọ. Ẹdọba mwẹ mwẹ o. Oluluma na kpọdọ. Dọba, gbọgbọ Oluluma kodo wẹ. Ata mi o. Ye! Dọba, wa da mwẹ junu. Orinmwẹ ne orinmwẹ. Bunu ẹ, wẹ piẹ. Wa miẹn. Oluluma kodo zohẹn o. Ey! Eyọ! Dọba! Ọwẹ, òun yẹn. Wa de, dọba, ẹ tu mwẹ mwẹ na. Nte u ma gọgọ, ya mu. Wọ ni na gọgọ yi. Ẹvbo wa de o, dọba. Emwi ne ọ ma te wẹ, ẹbọ zẹ dọba ni. Ẹ o, ẹ jẹ mwẹ ivbe, imama sọje. Ẹbọ ghi zọ ma vbe ugbo. Dọba. Orinmwẹ ne orinmwẹ. Ena imama sẹ nia, ẹbọ gele zọ hẹn. Isẹsẹ awa, eyọ. Ijẹre, ijẹre, ẹbọ zẹ dọba ni o. Oya mati, mu, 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 kia mu la. Oluluma. Kia, kia, kia. Ẹbọ! Wa bu rre o! Eyọ! Eyọ! Ya gha mẹ ne ovbi ewẹ. Ya mu orhu ẹre, ẹbọ zẹ. Oluluma. Kiọ, kiọ, ma ya mẹ ma. Mati ya, ya kan wẹ. Dan vbe họ mẹ ne ovbi mwẹ. Ọna imama sẹ. Dan vbe ghi. Ẹ na khiri u. Uwa emwi ne ọ sunu na. Egbe a wọ wa. Baba na ni ọ kẹkẹ ne Enogie irẹn wẹ, Oluluma ne okpẹbọ, ọ zohẹn rre. Ivba eyọ. Ẹlẹgọ. Eyọ. Ẹlẹgọ dọba. Oluluma. Dọba. Igie ọhẹn khian sẹ ọghe Enogie nian. Oluluma. Ẹ mama sẹ nia dọba. Ẹlẹgọ dọba. Dọba. Ẹlẹgọ. Ẹlẹgọ. Efo. Mẹ ogie ne ọ tie o. Zẹ emwi ne ọ ghi sunu vbe ẹguae mwẹ, vbe orhu hia, ẹ i gie ye okpebọ. Ẹmwata. Tobọ na ghi gere wẹẹ, sokpan ọkpa usun ọvbokhan mwẹ ye ẹgbe okhuẹn, a ke miẹn ọre nẹdẹ. Ọ ma sunu ye ne ọ khian jovbọ. Ọ ma sunu ye. Ẹmwata. Ọ zẹ mwẹ tie ruẹ ghẹ sọn. U la ne u gu mwẹ gualọ ọkpa vbe uwa vbe okhuo na, ne ọ do ye ẹgbe okhuẹn mẹ, ne ima miẹn eke na miẹn ọre hẹn nẹdẹ vbe ẹguae mwẹ. Iran na mwẹ, ma bun nian, ovbi oye, oye ru rre evba. Ovbi ogbẹdẹ ọ yọ rre evba, ovbi ezọmọ ọ rre evba, ovbi asọmọ rre evba. Uwu ima na hia, a miẹn ọmwa ne ọ gha yo uwu ima. Do kha vberriọ. Ẹsẹ na, dọmọ, ọmọ. Ẹ ya kẹmwẹ ruẹ. Dọmọ na. Emwi wa wọ mwẹ. Iran wẹ ne iran rhie ẹgbe okhuẹn. Ẹgbe okhuẹn. Uyo. Uyo vbe mwẹ, uyo, uyo vbe mwẹ nọ, uyo. Iye ya ye. Ẹgbe okhuẹn. Iye mwẹ. Rhunmwuda, I ma ho na do ta wẹ mẹ ọ si ẹe. I ho ne iran ye unu iran kha wẹ, vbe imẹ. Ẹgbe ẹbọ ne ọ ma na nọ vbe nọ mwẹ. O, ghẹ yo vbe mwẹ. Iye irẹn, vbe a ru ẹre nian? Wẹ ọkpa na ghi mwẹ. Ọtuẹn, I ma miẹn emwi ne ọ ru, I ma miẹn eke ne ọ tie a wẹ ogie ọre a gbe mwẹ. Ọni mu rhie agbọn nọ. Uwa oya. Iu, I wi gha yo. A ma ru emwi odọ, a i tin danmwẹ odọ. Ọwọkpa ẹ i ru. Ẹ ni do kpa nẹ ban, u do a viẹ veve. Ọkpa na ghi ra ru ni mwẹ, mwẹ, ne u la vbe mwẹ, ne u toa mwẹ. Ẹgbo ni, te khian. Emwi ọkpa i rrọọ ne uwa he ru nian. A mẹ ve ruẹ, mẹ te khama mwẹ wẹ ne I ghẹ yo. Ọnise. Ọma. Iye rọ a yo. Isẹ. Iye rọ a yo rre odọ vbe avbe mwẹ. Isẹ. Rhọkpa wẹ. Isẹ, isẹ. Rhọkpa wẹ rhunmwuda imẹ ọkpa ya rre. Ma rhie aghọnma. Isẹ ye. Ọnise ye, Ọnise. Iye ọma. Iye mwẹ. Okuo, okuo, emwi ne ọmwa ya viọ ihẹn. Okuo, okuo. Wa ye kha sẹ rhunmwuda wa gbe irẹn mẹ hiehie. Ẹmwẹ uwa wa la rre na wẹ rhunmwuda wo ya ne ọ fuan kie. Wẹ khuẹ khuorhu, a fi obọ ye ẹko otọ lọ, a kun nẹrhẹ miẹn mu na, rhunmwuda ma yan koko ya mu ihẹ. Ẹ i vbe bu eku, asọn ma bu ohiẹn na van bu rhunmwuda wẹ ogie ọkhaemwi sẹ. Agbọn ni ye kia khu, a gha biẹ kugbe ye ka muda ẹre rhunmwuda obọ ne ọ biẹ ku vbe ẹkhu ọgbalawa. Ovẹn wa rre na? La wowo ra mwẹ ne ra mwẹ, I do ghe emwi. Kevbe wẹ ne u la ra mwẹ ne u mudia mẹ. Zẹ vbene amẹ khian na gbe mwẹ osorue, ne u la baba. Ọ ma, a ka nọ ọta yọ nẹ, a kẹn vbe a gha ru. Ehọn ra mwẹ. Ovẹn, vbe a tie ruẹ eni ọka rhunmwuda emwi mwẹ nian wẹ? Ahanọ. Ahanọ. Ẹhẹn. Ẹdẹ wẹ ke na re ni ghe ọmọ wẹ emwi ghe, rhunmwuda ahanọ a ya tọ vbe ne agbọn. A keke mẹ vbe otọ, sa ẹkpẹn ne la go bẹ ẹkpẹn ne ebe ko rhie ẹkpẹn ne ọ mu uvbi amọ ha ya. A ye vbe ẹkpan yo hian wa rhunmwuda ovbi ẹkpẹn tọlọ ẹkpẹn ha. Ẹkpẹn gbẹdẹ rhie amọ ọgbọn. Agoba ne ovbi ovbi iran gha huan ne ọ rhiẹn na mu ọmọ obọ ne odẹ ku. Ẹzẹlẹ gbaza miẹn miẹn zẹ fi ẹzẹ ra, ghẹ ghe ọrre ghe ovbi uwa gha hanọ. Ọ wẹ ne uwa do han ne uwa han ne utọ mwẹ ni vbe ne a na miẹn wẹ emọ ma liọn vun obọ kharha kua. E, I ru egbe ne ọ miẹn agbọn miẹn emwi. Okhuo na, okhian na gha wegbe, ne a do miẹn wẹ nene rhie evba gie ne ọ gu ka yọn. Ọ ba wẹ ghe tẹ, emẹ na gha ru ẹwu wọ wẹ. Ikunse, irriakhuẹ, ighikhu, ẹkpo rriọ ogi wẹ emwi ẹse a do ya gbe ne ọ ru ẹse. U gheghe susu ma gba biẹ ogho khian igha ne ọ nọ ukpọmọ ọkpa ne ovbi agan. Okhuo na, ukpọmọ ọkpa na wẹ mẹ ra? Ukpọmọ ọkpa na ghi nọ ra mwẹ. A gbe uhuan zẹ rhunmwuda wa biẹ okun la, u gha zẹ sẹ ẹgbo kevbe wẹ u da tie erha wẹ ne ọ do deba wẹ mudia ne ọmọ, ne ẹ fi uwẹ ọkpa rua, u họn nian? Ihọn ra mwẹ, ihọn, la ra mwẹ, vbe a ghi a ya zẹ ẹse na? Orhu ẹvbo mwẹ kẹkan nọ, rhunmwuda orhu ẹvbo mwẹ mwẹ dẹ ebe. Ọ gha wegbe ne imẹ tama uwẹ na, sokpan vbe okiekie ẹre, ọmọ na i miẹn na do gbe orhu. Ihọn, ọ ma. Ọmọ ovbi akhe ọkpa ne a mu nuẹn. Ovbi akhe na, erhọn khian rre otọ eba. Ghẹ gie ẹdọ yọ te yọ te rre. Ihọn. Uhọn na nian. Ihọn ra mwẹ. Okhian ni, ikpẹdẹ iwe ne ọ khian gbe, a ke do miẹn wẹ a miẹn ọẹn hẹnẹdẹn. Ẹmwata. Ghẹ gie ẹdọ yọ, ọ gha dọyọ, rẹn wẹ ẹbẹn guọgha nẹ. Uhọn na nian. Ihọn ra mwẹ. A gha tie akhuọ khian kpa, u dọlọ gha dee ne u do mu. Ee. Ọ rre otọ khẹ wẹ. Ihọn. Eni ọnrẹn ni khin o mwẹ. Wẹ sẹ ra mwẹ ne ra mwẹ. Wẹ sẹ. Ọ ma. Wẹ sẹ. Ọ wa hia khọe. Wẹ sẹ. Odẹ wẹ ọ sala. Iyare iyare. Ọ ho mwẹ. Ẹ wa bọ khian. Wa khian hẹ. Wẹ ku iran guan. Ma yo rre nẹ. Ọ wẹ ima gha gu odẹ ya la, ọ wẹ sẹtin yo rre yeye. Ọ wẹ ọkpa nọ ne ima na ya fe ikuekhọ kugbe. A kuekhọ kugbe, dọmọ ghẹ zaghi ma. Umu emwi ne ọ wa rrọọ. Ọ wẹ ẹ te iye ni, ọ wa gbe uku gban gangan, gha wa yan dunmwẹ gan, wẹ ọ ma rrọọ ne ọ khian miẹn emwi iwinna ọmọ ẹre. Ẹmwata. Sẹ hia. Ọ wẹ iye ne ima khian bọ zẹ ẹse yan. Vbọ iwe na ru? Wa deghẹ gu mwẹ guan rhunmwuda ni te rre. Iye rhie wẹ kha. A i te kha vbe iye rhie rhunmwuda ne ọ wian bẹ. Ọ wẹ ima miẹn emwi iye ni re. Ọ wẹ vbe ọ ghe sẹ ne ọ rrọọ, ọ wẹ ima ghi rhie igho ne irẹn, ne irẹn ya de emwi, ne irẹn ya zẹ emwi nẹ ẹse. Wa ma ghi rhie nẹ? Ẹhẹn, ma rhie nẹ. Ọ gha rhie igho ne zẹ, ọ na fi ikhunmwu ni wa ye ọmọ obọ. Ọ wẹ gha sẹ owa ne ima zẹ o. Ugbẹn evba, ovbi ghi do rhie iye, a i do miẹn ọ ya ru nọ kẹe. Ọ wa ma vberriọ. Ọ gba nẹ. Ọ vbe wa do miẹn na ma kegbe. Vbe ọ sẹ emwi ne ọ ye vberriọ rre? Vbe emwi obọ nẹ? Awa. Ọ vbe a mimi na mẹ ma ka wu, ọ rriọ vbe. Ọ do miẹn ma kegbe. Awa. Awa. Iyẹrẹ atọkpẹ. Okhian je. Okhian je. Ne uwa vbe je na, ẹho ne ọ khua gha la, a gha bẹghe eni sọn khọkhọ. Okuo, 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 emwi ne ọmwa ya viọ hẹ. Okuo, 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 emwi ne ọmwa ya. Iye mwẹ wẹ irẹn koko ọkpan ye otọ ne ukpẹ, uwu ukpẹ ovbi ogie okhi. Erriọ u kha ya? Nẹ mwẹ, owa ima mẹ kpọkpan ma wẹ te imẹ le evbare. De eke ne u ye na? Wẹ vbo? Ẹ gia dẹ egbe miẹn egbe ọre. Iye mẹ tobọ imẹ, ọ gie ọhun, uwu yo. U gha yo gie, ya gie igie ọhẹn. Igie ọhẹn mwẹ igie ọhẹn. Ai, olulu ma kodo. Mẹ ne ọ gha nunu ẹvbo, emwa ne ọ winna vbe ugbo iye mẹ kẹkan, wa ya gie ne ọ lele ne ọ gbinna vbe ugbera. Ẹ o nẹ. Ai, olulu ma kodo. Ẹ gia dẹ egbe miẹn egbe ọre, wẹ emwi ne I kha ya? Deghẹ a hu ẹmwẹ egbe. I wẹ ne Olumakodo ne ọ de ye ẹguae erha ni. Ne ẹmwẹ la wuwu. Kpaegbe vbe iguẹ. Wẹ sẹ nẹ. I ke ihu ẹmwẹ wẹ. Ifuan Ẹkẹsugie, u ghi lalọ ẹre, otu ghi kpẹ o, u ya kpẹ. Emwi ku egbe egbe. Wẹ ma rẹn wẹ erha ma ebiẹ ọmọ okpia. I ghi mẹ tobọ mwẹ, ẹ ọ khian ya tota ye ukpẹko ni vbe ọkpa gha rriọ, vbe ọ sẹghẹ. I ghe te I khian ogie, I vbe a gie ohẹn. Rhunmwuda ọnii wa rhie ọghọ ne ọ khẹke mẹ. I gie ohẹn ọgbẹguan na. Ẹ ja dẹgbe vbe egbe ọre. Ke emwa fiẹ, Ifuan Ẹkẹsugie, gie mwẹ miẹn ọkpan ni ukpẹ. Uwẹ emwi ni.